Cái này mình gọi là cái gì? Không được nói chuyện thế hôm qua rồi mới làm đấy. Pab mas tuaj tod. Tau, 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 tau. Nqa tuaj ntxim tas. Tau, tau. Có cái đòn kê ngang qua đây để khiêng. Cũng mua tao bằng tăng. Cần đâu? Cần dây. À, cần dây thôi. Dây thôi. Dây được. À. Dây nó thả, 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 thả dây. À. Bây giờ lấy dao về chặt cái này đôi đi. Theem tau. Đúng rồi, cho đòn ngang dễ hơn. Kuv siab, kuv xav thaum twg kuv mus siab. Tais ces tshuav tus hluas ces ib hom nqa ib sawv ces tshuav tus pav tawm tau mas. Saib mas khov tus pav mas nqa tau na li mas. Ib nqa sawv tsis pav mas tsis xav. Muab tau zus los. Dlai pab vos. Ua peb lwm lub, lwm lub nrog cov tuaj na, lawv muab tso tauj tuaj ko taw ti vas. Thauj los tus pav mus li mas, thauj, thauj, thauj tus pav li mas. Cov me nyuam txog deb deb tod, cov me nyuam txog tod. Peb yog peb me nyuam thiab txhav. Cov me nyuam yog peb paub ua no ces peb los ua na. Noj mov no luaj. Tsis pab no ntev. Noj mov no tuaj. Chưa tỉnh còn khó. Nếu mà có cái thanh ngang đây này, đặt lên trong là mình đưa cho mình ép ra là được. Cho tôi nó tận đấy một cái nó. Tao, tao, nó tao rồi, nó tao rồi. Tau mas tuaj nram koj tsho mus los. Rub mus nrad, rub mus nrad. Rub tawm nrad mas, cia rub tawm nrad. Ces tus mas hlawv hlawv ntshu Hmoob lawm. Yawg, ces ib chim mas hlawv hlawv ntshu Hmoob lawm. Coob tus, coob tus, coob tus. Taub hau no sub, taub hau no sub, taub hau loj. Qhib los, muaj chaw twg qhib los. Ua hnyav qhib los tsis muaj chaw tso twg li. Yog qhib mas thaum tau qhib. Tau lawm. Anh chị em thân mến, để trước khi chúng ta gửi thân xác người quá cố vào trong lòng đất, tôi xin đọc lời của Chúa ở trong sách 1 Cô-rinh-tô 15, câu số 20 cho đến câu số 28. Nếu chúng ta chỉ có sự trông cậy trong Đấng Christ về đời này mà thôi, thì trong cả mọi người chúng ta là những kẻ khốn nạn hơn hết. Nhưng bây giờ, Đấng Christ đã từ kẻ chết sống lại, Ngài là trái đầu mùa của những kẻ ngủ. Vả, vì chưng bởi một người mà có sự chết, một người mà có sự sống lại của những kẻ chết. Như vậy, như trong Adam mọi người đều chết, thì cũng một lẽ ấy trong Đấng Christ mọi người sẽ sống lại. Nhưng mỗi người theo thứ tự riêng của mình. Đấng Christ là trái đầu mùa của mùa, rồi tới ngày Đấng Christ sẽ đến, những kẻ thuộc về Ngài sẽ sống lại. Kế đó, cuối cùng sẽ đến là lúc Ngài sẽ giao nước lại cho Đức Chúa Trời là Cha, sau khi Ngài đã phá diệt mọi đế quốc, mọi quyền cai trị và mọi thế lực, vì Ngài phải cầm quyền cho đến chừng đặt những kẻ thù nghịch dưới chân mình. Kẻ thù bị hủy diệt sau cùng, tức là sự chết. Vả, Đức Chúa Trời đã để muôn vật dưới chân Ngài, mà đã nói rằng muôn vật phục Ngài, thì chắc phải từ ra Đấng làm cho muôn vật phục Ngài. Khi muôn vật đã phục Ngài, thì bấy giờ chính mình Con sẽ phục Đấng đã làm cho muôn vật phục mình, hầu cho Đức Chúa Trời làm muôn sự trong muôn sự. Kính thưa gia đình, giờ đây trước lúc chia ly, tôi xin có đôi lời cùng với gia đình tang quyến. Bởi bụi đất mà Đức Chúa Trời đã nắn nên thân thể. Đức Chúa Trời phán rằng thân thể bằng bụi đất thì sẽ trở về với cát bụi. Tôi xin tuyên bố nhân danh Đức Chúa Giêsu Christ, xin gửi thân thể anh Lý Văn Sự vào trong lòng đất này. Trong đức tin, chúng ta sẽ chờ ngày Chúa Giêsu tái lâm. Thân thể này sẽ sống lại, được biến hóa nên giống như thân thể vinh hiển của Chúa Giêsu. Amen. Chúng ta mỗi người cầm một chút nắm đất, nắm xuống phần bụng. Tôi xin mọi người, chúng tôi xin cho lời cầu nguyện. Cảm tạ đội ơn Đức Chúa Trời vì Ngài đã cho chúng con lo vào công việc, cho tất cả mọi người chúng con gần xa, gia đình tang quyến, cũng như những hội thánh xung quanh cùng thông công trong công việc đưa người quá cố này ra phần nơi an nghỉ cuối cùng. Con nguyện xin chúc phước lành xuống cho gia đình tang quyến, cho tất cả anh chị em chúng con gần xa đã đến cùng chung trong công việc lo hậu sự cho người quá cố. Và con cũng chúc phước lành cho nơi an nghỉ của cụ Lý Văn Sự này. Nguyện xin một ngày gần đây, khi Chúa Giêsu tái lâm, sẽ được sống lại cùng vào trong vương quốc của Ngài mà ngợi khen tôn vinh Ngài, được hưởng sự phước lành cùng với tất cả mọi người sau khi chúng con được cất lên, kẻ sống cũng như người đã yên nghỉ trong Cứu Chúa Giêsu Christ. Chúng con hết lòng tạ ơn Cha. Một lần nữa, con nhân danh Cứu Chúa Giêsu Christ, con cầu nguyện lên Đức Giê-hô-va, xin Chúa Ngài ban phước và phù hộ cho gia đình tang quyến cùng tất cả anh chị em chúng con trong khu vực này. Nhân danh Cứu Chúa Giêsu Christ, con cầu xin lên Đức Giê-hô-va, xin Chúa chiếu sáng mặt Ngài trên gia đình tang quyến cũng như trên tất cả anh chị em chúng con trong khu vực này. Nhân danh Cứu Chúa Giêsu Christ, con cầu xin lên Đức Giê-hô-va, xin Chúa đoái xem và ban bình an xuống cho gia đình tang quyến và tất cả anh chị em chúng con đang hiện diện nơi đây. Chúng con hết lòng biết ơn Cha và chúng con thành kính cầu nguyện trong danh Cứu Chúa Giêsu Christ. Amen. Nguyện xin sự bình an của Chúa ở cùng anh chị em. Tôi xin hết. Hlau los ua lwm yab hluas. Hlau los ua lwm, hlau los ua lwm. Ua lwm cov las. Tsab, tsab na, koj khiav mus nqa kwv dab ntoo rau peb tuav na. Tus no dab ntoo yau zog xwb na. Tau mus tuaj yuav yav saum nkuav tau haus. Txhua lem ib los nkuav kiag ntawd. Tau paub lawm, paub lawm. Ua li no. Nws cov txhub ntawd na. Mus tsuj kis tau, mus tsuj kis tau, tsis qhov tuav lawm. Saib huab, qhov ntawm koj pob tw. Tsuj tsuj kiag tau. No, no, no li kuv. Hais ncas no mas. Lub hleb twb tsis los pem no. Thaub deb pem los. Tau ntawm, txhub ntawm koj lub tau mas tsis yuav txhab. Tseem tshuav ntau heev. Tav no mas tseem tshuav ntau. Thaub hlo tsob kaj mus. Nej kuj tso siab mas dhau tsob kaj rau pem. Txav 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 xwb. Qhov no mas av mas tseem tshuav ntau thiab kuv no, tso siab rau saum no mas. Yuav av ntau heev los. Tseem tso siab rau hauv caug diam mas. Nram koj mas niag ntxhab ntawd ua koj yuav cua tib xyooj yim no. Cua tau vaj tau tib pob. Coj txhom rau tom ub tau. Coj mus nce no. Tus yog pem dab tsi? Ntim txog koj tso tsev mas. No xwb lauj. Me ntsis kub. Kuv nkaus ntsia nws sab tes no nws ntsia kuv. Kuv nkaus ntsia nws sab nws ntsia kuv lawm. Cov tus khawb av ntau tau muaj av no. Tus khawb av ntau no tau muaj av. Kuv yog pob tsuas, kuv muaj lus zoo siab, yuav hais tawm rau sawv daws mloog. Tsuj tsuj ti nkaus no. Khab nqis, khab nqis.